Alum ri abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun kơ bruă ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Yua anŭn jing lơ 16 hmâo ƀing kơnuk kơna Yuan hăng phat kơđi kơ ană ƀuôn sang đa ñu dưm lu kơ tơlơi soh mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn hơnai ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta rơma boh kwar anŭn ta pơmĭn mơ̆ ñu dưm kơ ta jing soh tơlơi phiăn mơnuih pirat ñu laĭ kơ ta. Anŭn tui ih ƀuh ră anai tơlơi mơnuih pirat anŭn Yuan iâu khủng bố anai hiư̆m pă tui ih ƀuh, ih bình luận ƀôdah hăng ană ƀuôn sang ta ƀôdah hiư̆m ƀơi ih ƀuh. Snăn kâo čang ih ƀuh mơ̆ kơ ƀuôn sang drei hlăm rơma krĭng tỉnh Tây Nguyên anŭn Dega drei. Tui hluê phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu laĭ bruă kơ hrơi 11 blan 6 thun 2023 dih anŭn ñu laĭ pirat. Ƀiădah ană đe Yuan pia anŭn khủng bố. Tui si ih ƀuh anŭn si ngă khủng bố mơ̆ dah khủng bố ôh. Tui si kâo ƀuh mơ̆ hmâo sa mta tơlơi khủng bố ôh. Yua dah êlâo kơ ñu nao nah phao kơtuang, tuh phao kơtuang ti xã Ea Tiêu hăng xã Ea Ktur anŭn jing msĕ si ñu hmâo sa video. Tal sa. Bi tal dua anŭn video anŭn si ngă video ñu laĭ ñu akâo kơ pô pơtô, khua pô pơtô. Laih anŭn phung quốc tế brơi đru dlăng ñu. Laih phung khua pô pơtô, laih pô pơtô brơi đru wah lač kơ ñu. Yua dah ñu mơ̆ tui chịu lĕ ôh tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat. Tui si kâo ƀuh anŭn msĕ si kâo dŏ anŭn dŏ ƀuh prŏng, tơlơi truh prŏng hŏ. Tal sa kâo ƀuh anŭn ñu pia anŭn đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn a ñu dŭm. Kâo ƀuh tui si ñu đăng hlăm trang mạng anŭn a ñu 145 boh sang. Laih anŭn lu diện tích ană Dega drei ñu mơ̆ ñu pia anŭn ană keo mtâo, Yuan pia anŭn cây ăn trái ăn quả, Yuan laĭ anŭn. Ñu lâu năm. Hlăm anŭn ka ôh. Ñu pia anŭn ñu thi công ñu laĭ lệch gần 1 kilômet. Laih vốn đầu tư đầu tiên anŭn 1.500 tỷ, laih ñu đĭ truh kơ 1.800 tỷ. Laih anŭn ñu pia anŭn chậm thi, tiến độ thi công ñu laĭ anŭn ñu pia, ñu laĭ cái mặt về vấn đề là ñu pia anŭn giải quyết, ñu pia giải phóng mặt bằng, tức là mơ̆ ƀuôn sang ñu tŭ ư kơ tơlơi ñu pia anŭn đền bù, bồi thường. Mơ̆ mơ̆ ƀuôn sang ñu tŭ ư, yua dah hơget kơ mơ̆ lŏn ala hmâo dê lŏ ôh, tơdang yơh mơ̆ lŏn ala hmâo dê. Ƀiădah đền bù tơ mơ̆ ví dụ anŭn 1 hecta là 50 triệu. Ƀiădah 50 triệu anŭn blơi anŏ mơkăn mơ̆ dưi tloh ôh. Lŏn ñu msĕ mthê. Snăn jing tơlơi kơ ñu pia anŭn čang phối hợp pô ñu anŭn ƀu tơ ƀuôn sang ư ôh. Snăn tơ ƀuh anŭn ƀuh dlông êlan anŭn dŭm ñu laĭ 39,6. Yuan pia anŭn 39,6 kilômet, tương gần là 40 kilômet. 40 kilômet. Hlăm ƀuh prŏng ñu anŭn, ñu mơ̆ anŭn 12. 12 anŭn ñu pia anŭn anai hĭn sắp tới ñu tính ñu pia anŭn đường lưu thông ñu pia đường cao tốc hlăm anŭn ñu mơ̆ pha hlăm dua tlâo pă êlan msĕ si êlan prŏng Thái Lan anai. Ñu pha snăn. Snăn mơ̆ tổng thiệt hại ñu pia anŭn rất là nhiều, nhiều nghìn hecta. Lŏn ala ană ƀuôn sang. Ih mơ̆ pơmơ̆ anŭn sĕ lŏn ih ñu djŏ tơ krah tơ djeo ñu, ñu khăt hĕ anŭn jing ñu pia anŭn ƀu djŏ jăk lŏ kah. Anŭn tơlơi kơnuk kơna ngă anŭn ñu pia anŭn kâo pia anŭn ñu pia anŭn bảo thủ. Ñu mơ̆ ñu bảo thủ kơnuk kơna cộng sản. Laih ñu mơ̆ anŭn tơlơi ñu pơmĭn anŭn ñu pơmĭn ñu ngă djŏ yơh. Truh ƀuôn sang anŭn ƀu kơdơ̆ng tăm ƀu brơi ôh tăm ñu laĭ chống người thi hành công vụ. Ñu mă tăm đuaĭ. Čăm ƀing thê nua sĕ si bruă kơ tơlơi ƀuôn iăm ta hrơi 21 mlan 4 thun 2023 dih anŭn sĕ mơ̆. Snăn ƀuôn sang kơ sĕ si anŭn kơ phản đối yơh tơlơi kơ tuh ia ƀâo brŭ, ƀâo hiă, kơ yua dah anŭn tơdah angin, tơdah anŭn ajan, ia anŭn đuaĭ anŭn ƀâo lŏ mdê kơ sĭt ngă, hư čih mdê kôi kơ. Laih anŭn thậm chí anŭn angin thut nao anŭn ƀâo brŭ, msĕ si drei nao ƀơi thành phố, ih ƀuh ƀơi thành phố. Ñu mơ̆, ñu pia anŭn cầu cống anŭn. Ih nao anŭn dŏ anŏ ƀăng ñu anŭn ƀuh ƀâo. Ƀâo yơh. Pơthă anŭn msĕ mơ̆. Ô nhiễm môi trường. Ih lăng ƀơi thành phố anai lăng lĕ. Sạch đẹp nhưng mà không bao giờ sạch đẹp. Ô nhiễm môi trường. Ñu ảnh hưởng đến ñu pia anŭn sức khỏe người dân, sức khỏe. Dẫn đến ñu pia anŭn, ñu pia anŭn kinh tế laih anŭn truh kơ ñu pia anŭn ô nhiễm môi trường laih anŭn anŏ kơ đa lăm anai ba tian anai dih. Snăn tơ ƀuh. Anŭn hrơi anai msĕ ƀuh anŭn mơi čang lĕ tơlơi anai tơm dih mơtai ôh, čang mơi čang muh. Ñu hlăm ană Dega drei hlăm rơma tỉnh Tây Nguyên Yuan laĭ. Yuan pia anŭn muốn hỏi ý kiến năm tỉnh Tây Nguyên. Cái vụ 11 tháng 6 năm 2023 có phải là khủng bố hay là không? Đối với kâo là hoàn toàn không. Anŭn bơni ih lu lĕ bơni abih bang ƀing ta ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun anai, ƀu djơ̆ ih lĕ không kâo không mơ̆. Yua kơ thậm chí mơ̆ng anŭn Yuan ñu pô ƀing luật sư. Arăng dŏ thảo luận bình luận kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu xử kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ ñu dưm khủng bố. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế, mơnuih pô phŭn pô lŏn ƀu hmâo khủng bố. Tơdah arăng yap khủng bố hiư̆m pă kơ từ khủng bố. Khủng bố tức là người miền Nam đi qua miền Bắc hoặc đi nổ bom hoặc chỗ nào đó, công ty hoặc người đông người, đó là yap khủng bố. Hă anai chỉ là xích mích người dân với người như yua chính quyền cướp đất đai của họ. Thứ hai, ñu đi, nó tuh pơphao nó, hai địa điểm đó. Yua dah kơ bruă anai lĕ jing công an yơh. Công an xã, công an huyện, công an tỉnh yơh, ñu dŏ pơƀut ƀơi anŭn yơh, ñu pơnah ƀơi anŭn yơh. Dah khủng bố lĕ ñu khủng bố ƀing ană ƀôn sang mơnuih lu anŭn ñu dih. Yua anŭn mơi dŏ sem lăng hă anai lĕ arăng dŏ bình luận lu, tơ hă anai kâo phrâo ƀă lăng mơ̆ mơ̆ng đài FM, tơlơi ñu mơdah, tơlơi yet lĕ, tơlơi čun wơ̆t, luật sư Nguyễn Văn Đài. Lĕ lŏng lŏ čơkơi, lŏ pap ñe kơ pô mă bruă luật sư Nguyễn Đình Thắng, kơ tơlơi ruă ruê, kơ mơnuih mă ñu yua nong đinh, đang đinh mĕ. Kơ tơlơi luật sư pơrơngiao dih wơ̆t pơ Hà Nội kơ kaĭ mơ̆n. Tơlơi bruă anai lĕ ƀu găl ôh, ñu dưm cộng sản Việt Nam anai ñu dưm kơ ană ƀôn sang người thượng. Người thượng lĕ ñu lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng hlâo dih khôn ngoan leh dơ̆ng ƀu hmâo xích mích bất cứ kơ pô hlơi ôh, ñu thâo tŭ čum mơnuih. Samơ̆ yua hơget lĕ tơlơi ră anai lĕ ñu hmâo dŏ tuh pơphao anŭn, yua dah anai lĕ yua yua bruă anai ức chế từ lâu leh ñu lĕ. Mă mơ̆ng thŭn 75 leh mă thŭn 2001 anai ôn hòa leh, cộng sản anai ƀu hmư̆ tơgŭ ôh. Yua leh. Buộc anai ñu pă tức nước vỡ bờ. Ñu dùng biện pháp khác kăn yơh. Anŭn tơ ƀuh, tui si hlăm kâo ƀuh ñu lĕ anŭn ñu sư si tơ ƀuh anŭn hlăm 94 čô anŭn. Hlăm anŭn mơ̆ ayŏng adơi drơi, mơ̆ pơ̆k mơ̆ sang. Yua dah tơlơi ñu ngă anŭn si ngă ñu mơ̆ ngă kơ ñu pô ôh, ñu ƀuh ƀôn sang. Ñu lŭt hmam tơ lu leh. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu lu, lu mơneč, ñu vạch một kế hoạch ñu pia si anai mở đường Hồ Chí Minh. Mơ̆ dah giải phóng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Lĕ thông qua quốc lộ, trong quốc lộ 4 dih, vốn đầu tư 1.500 đến 1.800 tỷ. Hlăm anŭn gây thiệt hại biết bao nhiêu hoa màu, biết bao nhiêu ñu pia nghìn hecta, mơ̆ dah trăm hecta. Không phải anŭn ôh, lĕ lu kơ vụ tem kăn lŏ. Vụ ñu pia anŭn công ty cà phê chiếm đất người dân. Đến khi người dân mơ̆ ức chế, chế lĕ anŭn ức chế mơ̆ dah anŭn chèn ép mơ̆ tui lŏ ôh, buộc mơ̆ nao koh cà phê, cà pháo. Yua leh. Leh anŭn ñu lĕ anŭn phá hoại hoa màu. Leh anŭn si ñu lĕ lŏ, ñu lĕ anŭn lợi dụng anai dih yơh. Ƀu mă. Leh ñu chống người thi hành công vụ thế lu đĕ. Ƀiădah truh ñu mă anai si ngă, ñu mă si ñu tuh ia ƀơi brŭ. Leh ñu wul mă ñu djŏ ñu. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh ñu lĕ anŭn, ñu čih ƀơi trang mạng kâo ƀuh anŭn ñu lĕ anŭn nhà nước của nhân dân. Quân đội nhân dân, công an nhân dân. Hlăm anai kâo ƀuh ñu čih anŭn 53 bị cáo, hay là ñu lĕ anŭn hŏ. Leh anŭn vi phạm ñu lĕ tội ñu lĕ pia anŭn, nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Anai hĭn chính quyền nhân dân có tạo điều kiện công ăn việc làm cho người dân hay không? Đó là một vấn đề. Anŭn lăng lĕ, tơ Buôn Thuột, ƀu hmâo ôh anŏ tơlơi sưn lành. Yuan pia anŭn cái khu vui chơi giải trí, ƀu hmâo ôh. Leh tạo công ăn việc làm. Yua mă, ƀu hmâo ôh. Leh anŭn brơi lŏn ƀu hmâo ôh, lŏn ƀôn sang kơ duah đôč. Anai hĭn ñu mă. Theo kâo ƀuh anŭn, ñu chủ yếu ñu brơi kơ đăk Đêga drơi wơ̆t Yuan ñu pô. Tơlơi ƀuh, theo nguyên tắc kâo ƀuh, hlăm sổ đỏ chỉ có một gia đình, hộ gia đình được 2 héc. Nếu mà anh có 2, 3 héc á, ñu pia anŭn ñu đăng ký. Si thuê, thuế. Ƀiădah Yuan ñu si ngă, Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Nao trŭn tơ Dak Lak dih ƀuh mă. Thâo ñu thâo tơm pia anŭn tại, kâo mơ̆ lĕ anŏ mơkăn. Tỉnh Gia Lai, mơ̆ ta anŭn ba năm tỉnh anŭn. Mơ̆ anŏ tỉnh tơm pia tơm Buôn Ma Thuột, ñu mơ̆ anŏ bất động sản, ñu mơ̆ lŏn sĭ, pơ anŏ Đêga dih mơ̆ lŏn sĭ ôh. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh anŭn phung đeh mrâo anai wơ̆t kơ mĭt khua ƀăm tŭn ƀôn sang drơi brơi mơdih, brơi 11 mlan 6 anŭn sĭt si ñu pia anŭn. Chèn ép hăm đơi. Mă lŏn đa hăm đơi, tơlơi ngă ƀu djơ̆ ôh, jing ñu mơtuh yơh, pơphao kơtuang. Tơlơi mơtuh pơphao kơtuang anai mă djơ̆ mơsĕ si ñu anŭn Yuan ñu pia anŭn sự phản kháng thôi. Leh anŭn si ngă ñu mơnah leh tơl Yuan pia anŭn, rạng sáng ngày 11 tháng 6 anŭn, si ngă ñu đuaĭ nao ƀơi lô cà phê, đuaĭ nao ƀơi đăm keo dih si ngă. Anŭn ƀơi tơlơi ia ƀơi lŏ, roh lŏ dih si ngă. Arăng mơnah ñu si ngă, leh ñu ăt mơnah mơ̆n, ƀiădah mơ̆ mơ̆ thiệt hại kơnuk kơna cộng sản. Kơnơ̆ng mă thiệt hại ñu nao đầu tiên ñu mơnah tơ anŏ sa ia tiu ia kơtu hlăm. 20 sang anai yơh. Mơ̆ thiệt hại mơ̆ tơpăn čô, hlăm anŭn ƀôn sang dua čô hĕ. Snăn lĕ bị thương mơ̆ dua čô. Snăn tơlơi anai mơi čang blŭ yua tơlơi anai ayŏng adơi. Yua dah mơi mơ̆ thâo lŏ ngă, thâo lŏ ru ôh. Snăn mơi blŭ anai čang ih muh hlăm ƀôn sang. Grăp ƀôn sang drơi lơma tỉnh Tây Nguyên wơ̆t Jrai Jrung anai dih. Brơi ih pô thâo sang klă. Kơnuk kơna anai hĭn ñu tơ̆ juă ngă sat drơi ih gao leh. Leh anŭn ih lăng lăng, đăm tui ôh, hlue ôh. Phung kơnuk kơna ñu lĕ khủng bố, drei khủng bố. Tơdah ih tui hlue anŭn. Sa hrơi ih ƀuh tơlơi kơnap ñai dlông hĭn, kơnap hĭn. Phung kơnuk kơna mơsĕ či ñu čih lăm Yôhan, kâo laĭ ñu nao áp dụng lah. Rĭt 10 lăm 10 ñu laĭ. Ñu laĭ cướp giết và hủy diệt. Ñu hrơi ñu mơ̆ mâo, ñu hrơi mơ̆ Hà Nội tih. Ñu hrơi ƀôn lan tih ñu mơ̆ mâo jăk ôh. Ñu klĕ, ñu tơp, laih ñu mdjai drei. Laih ñu bi rai drei. Snăn ayŏng adơi. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni kơ abih bang met wa ih ƀôn sang hăng tơlơi ayŏng adơi kơmơi mơčưh tơlơi yet lê. Rơkâo ih kơsem lăng, lĕ ih pơmĭn lăng, tơ ñu ngă, Yuan ngă anai. Ñu phat kơđi kơ ta, lĕ mă lŏn ala ta pơdjai kơ ta, găl mơ̆ hă. Tui hăng ñu lĕ ta mơnuih pơrăt, lĕ Yuan lĕ tơlơi khủng bố anai. Brơi tơ ih bình luận pơgŭ, laih dơ̆ng brơi tơ ih lu brơi thâo kơ tơlơi pơhing mơ̆ng drah anai grăp brơi mơ̆ng. Bơni abih bang.